Iyayi pankhani yomwe yachitika dzulo ku SKC Foundation kapena Chima Foundation mwambo umene amakhazikitsa bungwe limeneli ndika foundation kakuti kamathandiza ndithu wanthu ena osa zimene amathandiza wanthu tingotera komano makhala kuti amafuna kuti dzina la munthu amene wapita uja watisiya uja ndikuti likhalebe likupitirirabe mu ntchito zachifundo kuti iye uja azipeza mtendere kumene aliko nde imene machita kuti foundation ndithu imene anapangira Matse Foundation ndebe tinali ndi Cliff Chinyama amene anabwera dzulo makamba nkhani imeneyi kuti ayi sikolakwiya kuyitana president kumwamba umenewo ndiyebe afterso zachitika zasezo nayenso sipangalephera kuyena kuyikapo mulomo wake akuti wadzuka ndi chimwemwe malinga ndi zimene zachitika dzulo ndiye sitikudziwa kuti chimwemwe chake cha mtundu wanji. Guys, thank you so much Malawi and cameras. Okay, lero ndadzuka ndi chimwemwe kwambiri chifukwa pali zinthu ziwiri zitatu zomwe ineyo zikundisekesa. Dzulo ndabwera ndi video yomwe ndimakulankhula zokhuzana ndi function ya Saulos Chilima Foundation, and ambiri mutayimba mafoni ndinalankhula mwachimvekere kuti ine sindikuonapo cholakwika kupezeka kwa president, komanso sindikuonapo cholakwika kwa Mmere Chilima, chifukwa chonena kuti zinthuzo ndinali ndi sakuzimvesa bwinobwino, koma nawo ndikukhulupirira kuti ansala wina aliyense wayitani kodi wayipeza. Ndipo ndinanenesa kuti tisavutike, a opposition tisanyoze IMCP tisanyoze a opposition potengera kuti Lazarus Chakwera wayitanidwa ku function ichi. Ali kuti ndilankhule kwambiri zokhuzana zonse zachitika ku function kuja mwina ndimangidwa, koma wina aliyense ndikukhulupirira kuti ku function kuja waona amatha kuona msonkhano wina uliwonse, function ina iliyonse yomwe ndithu president amakhala ali pomwepo, mmene imayambira ni mmene imatani kodi imatera. Wina aliyense akuziwa si mwana. Ndiyeti mukangopanga review function ya Saulos Chilima Foundation kuti mmene zachitikira muja ni mmene zimachitikira president akakhala pamalopo basi. Andi mukaone kuti manyamukidwe a president pamalo mmene amanyamukira ndi mmene wanyamukira dzulo zikufanana basi. Ndi manena IMCP tisalankhulise ndi manena momveka bwino dzulo kunena kuti ndi banja la Achilima lomwe linanena kuti pakhale commission of inquiry kusoza tisamakhutisidwa ndi imfa ya ndani kodi ya Saulos Chilima. Zomwezo zabwerezedwanso dzulo sozoti banja lijalo sili kukhutisidwa ndi imfa ya Saulos Chilima. Mwamumva Mmere Chilima mmene walankhulira, mwamumva nokha. Mwaonanso nkhope ya a president amene kuti Achakwera amene imaonekera ku function ichi. Munthu wankulu kuchitisidwa manyazi pagulu, munthu wankulu kuyenda mwa chibiya mozemba, taziona tokha. Mwambo unayamba bwinobwino ndi national anthem, tauona kothera mwambo sewero lendilende wonyamukira president sikunadziwike. Mwaona nyimbo zimaphulika kumene kujako zachina Dremo, ndipo mwana anachita kuyiyamba yekha kumayimba mopanda zida kuti anthu ayimvesese. Muzimva nyimbo ya Dremo yomaliza ichi mene sindifuna kuyichula, wayimba iye komaliza anachita kuyisiya zida kuti asapange chani kodi zisamveke zisasongoneze, ndikuyamba ndikumaliza nkuzanena kuti DJ sound ndikwabwera Dr. Nambadingu wakwapula sound function itu ya Chilima Foundation dzulo. Kwayambira
kuyambira kwenikweni tinamva kale kuti munda wa Chiteze sitisosa ndakatulotu zinaliko zulo zinaliko. Akuluakulu tisamalankhulise kwambiri. Ulemu wanu Madam Mary Chilima, you are a genius. Yes? Akuluakulu dziko lino tisamalitengere zizolowezi. Dziko lino tizikhala nayo mbiri. Fisi ndi fisi olada sintha chire amakhala fisi. Mbiri ya MCP wina aliyense mdziko munomo akuiziwa, ngakhale anthu akuluakulu amene alipo panopa anasala adakaphunzisabe ana wawo za mbiri ya chipani cha MCP kuti ndi chipani choyipa kwambiri. Anthu amene amazungulira president wa chipani cha MCP ndi anthu oyipa kwambiri. Mbuyomo timamva ifeyo anthu amasowa mtendere. Ife taona anthu akusowa mtendere kudya nsima, mbale ya nsima kumayenda m'manja, nkhani yake misonkho. Achinyamata kumalephera kupita ku sukulu, nkhani yake makadi. Anthu kumakanika kupita m'misika, nkhani yake makadi. Msonkhano wina uliwonse anthu amalandidwa ziweto kunena kuti akupita kukapereka kwa kamuzu. MCP timene munthu kungoyerekeza kukhala ndi chuma chako umasowa nacho mtendere. Kukhala ndi mkazi wokongola amakhala kuti amene ndiye wokalandira alendo ku misonkhano yandani kuti ya MCP. Zimachitika zimenezi fa ana amaziwa ano tikamati tikuzikuzani mumaona ngati nkhamba kamwa. Kukhala ndi mkazi amene mukuongola mukwatira masiku ano amene onde amene mukunena kuti ainu ake inu ino mwasankha amene ndi amene amakalandira ndani kuti amakalandira anthu ku chipani cha MCP mopanda munthu kuwirungula. Kanzimu ka uhule, kanzimu kogonana mwachisawawa kanayambira kale ku chipani cha MCP. Musadabwe zikuchitika ngakhale ku State House komwe kwapitidwako. Musadabwe. Munthu kukhala ndi chuma chako, kukhala ndi malole amene mafuta akangokupeza pansewu kuyendera ulendo wako amayimisa lole imeneyo kuti ipite ikanyamule mbumba za kamuzu zomwe zinali mbumba za MCP. Zimachitika. Pa free marriage nthamene makala free marriage. Wina aliyense ambamuza kuti nthawi imeneyo sumayenda. Umayenda ngati pali wireless mukazungulire wireless iyo kuti muzikamvera chani kuti. Muzikamvera sero ya John Chilembo. Mokakamiza. MCP imeneyo. Amakhala mtima lamulo tambirimbiri tofuna kupezera munthu zifukwa, akamupezera zifukwa amulande china chilichonse chomwe ali nacho. Nditu pana nyimbo ya National Anthem iweyo kungoyenda kaya ayamba kuimba iweyo uli kumunda kwako kaya pa unandikira pafupi ndi sukulu abakuza kuti usiye kulima kena kono ngoima attention uzipaka na nyimbo ite komano nyimbo ikuimbidwa ku sukulu. Ba assembly ya ku sukulu mene zimachitikira pano muja. Wina aliyense odusa kupuyandikana ndi sukulu kungoona nditu akuimba ana nyimbo ya National Anthem amayenera kuti aime. Timalamulo kungoponyesa zimenezo akupezera zifukwa. Ndiye si zinthu zodabwisa ndipo iweyo tusumayerekeza kukamanga nyumba yako pa ndani kuti pa phiri. Kungoyerekeza kumanga nyumba zako pa phiri ngati mene anthu kumangira masiku ano wapalamula kufuna nyumba yako ifanane ndi ndani kuti ndi akamuzu yochene inali kusanjika ichi kapena ili pa Capitol Hill ili ku kumukukhala chakwelako.
zimachitika umanga nyumba yako ndithu iwe papiri mbasa iweyo mamangidwa ndithu kuti basi ufuna ukhale ngati ku State House kapena ufuna ukhale nyumba yako ikufaniza ngati ili kukasanjika zakuvuta. Nde izi sizodabwisa maufula uphwanyiro wano sizodabwisa. MCP imapanga kupeza zifukwa zokuti iweyo ndithu ukhale m'mavuto, anthu musongonezedwe, anthu mupanikizike. Ni mmene zimatani kuti zimakhalira ndithu.